أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза хинна волчу Дела шен Делан езарца вай дина хилла долу зуькар хир болуш боху. ЛадугӀучун ладугӀу дика хир болуш боху. Дала хӀокху дийнахь ваийтина вайн сий долу Делан элча Мухьаммад пайхамар. Делан элчан доьзалш асхьабаш бара, Делан элчан хӀитта белла даьккхинчу вешан устаз гӀовс волчу Ӏавдина бара, гӀовс волчу Вирина бара. Ӏавдина доьзал сий доккхун бара, Делан элчан де охьабогӀуш хилла болчу меттигерчу эвлаяаш шайх тӀерикъат беш устазаш бара. Делан элчан устаз Ӏавди кара хӀокху дуьнен чу Делан эхарт дийцинчу вешан Къусийтин Самаин бара вай. Дела шен дуьхьа Хьасанна бара, Къуддусина бара, Рамзанна бара вай. Хьусайнна бара вай, ШаӀабна бара вай, ИбрахӀимна бара вай, Абу-Бакарна бара вай, Токказна бара вай, Маликна бара вай, Шамилна бара вай, Казбекна бара вай. Веза хинна волчу Дела шен дуьхьа вайна дагавогӀуш, ца богӀуш, тӀаккха дуьнен чу Делан эхарт бирзина хилла болчу, тӀаккха хӀора кхачахь хила лууш баккхий кегий эхарт синошна бара. ТӀаккха тӀера сагӀа бина бераш, массеран бераш, наношна вежарий, йижарий, доьзалш бара вай. ДӀа Макка дитича вешан бусалба вежарий, йижарий бара вай. Делан къайкхалеш, Делан дин орцанна бара вай. Дела цхьаъ беш, Делан элча бакъ беш, устазаш къобал беш, бусалба динца инкарло дуьнен чу эхарт бирзина хилла болчу элчан умматах болчу бусалба нахана Делан дуьхьа массарна бара. Везан Дела, эшнарг меттахӀоттар, меттахӀоттар къобал дойла, и мел самариг цаьрга дӀакхачадехьа. Барехь верг барехь хьалавитахь, и мел бахьана долу дерригехь, бохург сагӀа, хьайна хетам цуьнан церан бехьа. Везан Дела, хьайна дуьхьал долуш, тхуна гечдехьа. Амин. Амин. فاتحة. غير المغضوب. Массаьрга бахьаш ду. И Деле, Деле, Мухьаммад пайхамар, цаьрца хӀоттар дина даьхкина Ӏавда вели, церан доьзалш вели. Массо а Дала, и Деле, массарна. Дала гечдойла, Дала къинхетам бойла. Амин. Амин. Мухьаммад бохуш цхьа бер ду бара, цомгуш дӀадайта аьлла хабар ду. Массо а лаьцна цомгуш. Массо а лаьцна цомгуш. Барзай Адам. Амин. Амин. فاتحة. الفاتحة. Нах бохуш, хӀумашул дика ю. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза волчу Делан Шен ецарца вай дина хилла долу зуькар хир болуш боху. ЛадоьгӀучу ларван дика хир болуш боху. Дела елча Мухьаммад пайхамар. Дела елча доьзалш асхьаб беро, Дела елча хӀитта бер даьккхича вешан устаз гӀовс волчу Ӏавдина беро, гӀовс волчу Гирина беро. Ӏавдин Дела доьзал сий доккхун беро, Дела елчан де вахь бохуш хилла болчу меттигерчу эвлаяаш, шайх тӀерикъат беш устазаш беро. Дела елчан устаз Ӏавдикара хӀу дуьнен чу Деле дийцинчу вешан Бусилдин Самаин бели вай. Дела шен дуьхьа Хьасанна бели, Къуддусина бели, Рамзанна бели вай. Хьусайнна бели вай, Шаабна бели вай, ИбрахӀимна бели вай, Абу-Бакарна бели вай, Токказна бели вай, Маликна бели вай, Шамилна бели вай, Казбекна бели вай. Веза волчу Дела шен дуьхьа вайна дагахь ца бохуш, тӀаккха дуьнен чуьра Делан эхарт бирзина хилла болчу, тӀаккха бала кхачахь хила уьш баккхий кегий эхарт синош бу. ТӀаккха тӀера сагӀа бина вешан массеран вешан наношка вежарий йижарий доьзалш бели вай. ДӀа Макка дитича вешан бусалба вежарий йижарий бели вай. Делан къайкъа шу, Делан дин орцанна бели вай. Дела цхьаъ веш, Дела елча бакъвеш, устазаш, къобал беш, бусалба дин инкар дуьнен чу эхарт бирзина хилла болчу элчан умматах болчу бусалба нахана Дела дуьхьа массарна бели. Везан Дела, эшшиг меттахӀоттар, меттахӀоттар къобал дой, и мел самариг цаьрга дӀакхачийна. Барехь верг барехь хьалавитахь, и мел бахьана йолу дерригехь, бохург сагӀа вахь, хьайн къинхетам цуьнах церан бехь. Везан Дела, хьайн дуьхьал долуш, тхуна гечде. Амин. Амин. فاتحة. غير المغضوب. Вай массаьрга бахьаш ду. И Деле, Деле, Мухьаммад пайхамар, цаьрга хӀоттар дина даьхкина Ӏавда вели, церан доьзалш вели. Массо а Дала, и Деле, массарна. Дала гечдойла, Дала къинхетам бойла. Амин. Амин. Мухьаммад бохуш цхьа бер ду бара, цомгуш дӀа дайта аьлла хабар дара. Массо а латийта цомгуш. Массо а латийта цомгуш. Барзай Адам. Амин. Амин. فاتحة. Дала гечдойла ала. Дала гечдойла, вот, иштта. Дала сагӀа къобалдойла ала. Ну, дагасиц ушраш.